Ko Hiki tēnei wāhi. Ngā tai. Titiro! He taniwha! Pai atu te kore. Haumi e, hui e, taiki. Koretake. Ai. I pōhēhē māua he Ka mate torotā. au. Pai marika. Hakihaki nui, māku e pani. Ah! Ai, kua Kaua. Te MGs! Kia ora Papa. Ah, kia ora ra. He aha te kōrero? I mauria mai e māua he wai māu. Oh, tena kau, ae, ka nui taku matewai. Tingihia he wai ki roto i tena karaehe, ne, ka inumi ahau i konei. Papa, e tino maroke tō keri. Ah, nā te rā, tino wera tēnei rā. Tino wera rawa mō te mahi i waho nei, nē? Kore tā te pē. Nā te mahi ka ora ai te whānau. Pai ana e kore e roa ka mutu, ka hoki au ki te whare. Ka pai. Ah, tēnā wā atu koutou i tēnei aroha. Ngā mihi. Me pēhea te tiaki i te kiri o Pāpā? Aua. Wānanga. Tupu hauraro, tupu haurunga, tupu ā-nuku, tupu ā-rangi, ko te mauri tangata kia tau taketake te ao, ko te mauri atua kia tau taketake te pō, whārona ki uta, whārona ki tai, whano, whano, haramai te toki a Haumie, hui e Tāiki. Nō reira, me pēhea te tiaki i te kiri o Pāpā? Ā, tērā pea me haere ki te toa hoko pani ai. E kī ana ērā momo pani i ngā mea kino. Ā. Hei tāku, me takai kē i tana tinana ki ngā rau kawakawa. Nē, he aha, kore taku tērā whakaaro. Hei tāku, tērā pea me hanga ronga ki te rau kawakawa. Pai tera whakaaro. Ae. I ngaroa moemiti tenei ra na te mea i ru atu ia ki te whakataetae korero engari kua tautokoa te raukotai i te kaupapa. Ko ngā painga o te whai whānau tokomaha, me mea ka ngaro tētahi, tae ana tētahi atu te uru ki tana wāhi. Anei te rākau nei. Me aka kēkē ngā pono nei. Āe, engari whawhaki mai ngā rau kōhahao nē? Kaha atu te rongoa. Āe. Ka pai, kua nui tēnei. Me haere tāua ki te mahi rongoa? E moe ana koe me whea te kōhu? Kāre moe ana au. Kāre hoki au e moe ana. Me aha tāua? Te rapu me haere ki a Māmā rapu tohutohu ai? Āe. Haere tāua. Tōku mōhio ki te rongoa, ā, i te wā e oma ana au tino, ā, pui pai te oro, tērā pea ka takau, ka wharau mai te tai wāhi tino teitei, ā, ka rapu te tai rongoa mōku, ka tae ka kitea, ka hakamahi kia ora ai anō taku tinana. Koirā aku mōhiotanga ki te rongoa. Kia ora Māmā. Kia ora. He raruraru tā māua. Āe. Nō reira e whawhaki raukawakawa ana māua nē? Ka tae māua ka wareware me pēhea te kōhue i ēnei. Kia huri hei rongoa. Ka pai. Tuatahi, kohia ngā rau ki te hinu. Āe. Waiho i runga i te tō, kia iti te wera mō te kotahi haora. Tātaringia ngā rau, whakahokia te hinu ki te kōhue. Whakaranua te hinu ki te wākiha. Kōroriroritia, ringihia ki roto i te pounamu. Māmā noa iho. Kua mau? Āe. Ka pai. Haere atu. Ko tōku ingoa, ko Te Rūkotai, ko te tikanga o tōku ingoa, te kaha o ngā tangata 101, ko te hōhonutanga, tae ngā tangata e whai atu ana i te rangatira. Nau mai haere mai ki te whare mahi rongoa. Ko tēnei tāku tuahine, a Ngātai Tangiroa, ā, i tēnei rā, ka mahi he rongoa mō tōku matua, nā tā tāna keri, awa, ā, tino. Maroke. Maroke, āe. Nō reira me tīmata. Oh, āe. Ka pai. Ā. Māu ahau e tonotono, māku rānei koe e tonotono? Ā, māu ahau e tonotono. Ka pai. Tuatahi, tikina te hinu nei. Āe. Āe. Kokongia ki roto nei, ki te kōhue nei. Tēnei. Oh. Ai. Kei a koe. Oh, tiro uaua tēnei. Te mea katoa? Ai, te mea katoa. Koretake. Ai, Tino Māku pē mahi? Ka, māku. Auē, mara. Nā, e haka māmā ahau i te mea. Ka hoki. Ka pai. Tuarua. Mai tenei whakaka. Whea ana? Me whea? Ae. Ooh. Mahara ki nga tohutohu a Mama kia iti te wera. Pai tera. Ka pai. Kohi a nga rau. A, i ianei. Ka pai. Oh, mai tenei pupuri. Maku nga rau e kohi. Ringihia e mara, kaua e kohi. Pai tera. Ae. Me waiho ianei, kotahi haora. Nau mai hoki mai, kotahi haora i muri mai. Nō reira, kua rewa te hinu, ianei me tātari. Ae. Riringi ai te hinu. Me ngā rau anō hoki. Me anō. Me pēhi pea i ēnei. Ka pai. Kua puta te nuinga o te hinu. Ēnei, me waiho i ēnei toenga rau ki roto i tēnei kōhue. Whakawhiti kōhue. Ka pai. Iāianei me kohi i te warepī. Tiki koe i te warepī. Me kohi e rua ngā pāroringa. Tahi. Kawe panga ki roto. Ata suku. Ai, tētahi atu. Ka pai. Iāianei me tātari kia rewa. Kaua e wareware ki ngā toetoe a Māmā me kōrorirori. E mōhio ana ahau. Whakapoari era pounamu kia rere ai mo te riringi. Ae. He tau ka ki katoa enei pounamu e wha. Ae. Ka pai kua rewa ianei. Me tinei tenei. Whakatūngia mai te tai pounamu ki runga i te papa nei. Tena. Ae. Ka pai. Whakamahia tērā koa? Ae. Māu ēnei mea e rua. Māku ēnei mea e rua. Ka pai. Me taupuki ianei? Ae. Ka pai. Me waiho kia tū ana e korero kua tika. Ka pai. Nō reira e koutou mā. Kaua e haere ki te kemihi, hoko pani ai. Anei te huarahi tika. He kōrero pātūwatawata ēnei kōrero. Nō reira, mēnā tētahi tangata ka pupuhi he pū ki a au, ā, ka tiki e tētahi rongoa, he mea iti nei, engari te kara o te rongoa nei he kikorangi, ko te mini pot. Nō reira, i te wā ka whakamahi au, ka hōmai e 25 paheneti o tō oranga ki a koe. Engari mēnā ki a koe tētahi oranga tino kaha, te chug jug, pērā ana ki te mini pot engari he nui ake tāna mana, he uaua ake te kitea i tērā momo oranga. Kia ora! Kia ora Pāpā. Ooh, ka kite pounamu ahau ki te ringaringa o tētahi o aku tamariki, ka hari au, ka mōhio ko te hōmai tētahi mea pai ki ahau. He aha tēnei? Nō reira, kua whakaaro ahau me ngā tai, ā, i tino maroke tō kiri, nō reira, i hangaia Māua. Āe. He rongoa mō tō kiri. Tēnā kaurua, he aroha nui tēnei. He maha a kaurua arohatanga ki ahau i tēnei rā. I hōmai rā kaurua i tētahi wai Māori ki ahau. Iāianei, ko tēnei hei tiaki i taku kiri, nē? Ka pai, e pai ana kia wakina ahau? Āe. Me hongi pea i te totai, nē? Ka pai. Whanau me hakamahi? Ai. Kāore he kai. Ha? Ehara i te kai. Engari titiro, he wai. He pani. Oh, he pani kē. Pani mō ō ringa. He aha kaurua tē kōrero horo mai i mua atu i taku unumanga? I pōhēhē māua he rorotā. Ka mate au. Te wā i tata anu koe, he poe porangi koe. He aka mātautau kia moe ai mehemea e paihana ana aku tamariki ahau. Me pani ki hea o taku tinana? Ki aku ringaringa nei na? Penei? Umm, titiro, kua māeneene aku ringaringa i anihi ana karu ki te hongi. Umm, kātahi anō aku ringaringa ka kakara. Umm. Taihoa, taihoa. Nā, wāhi huri pērā atu tō mātenga nā te mea hakihaki nui e tata ana ki tō kakī, māku e pani. You can't. Oh, I got it. Kaua. Pania tō kanohi.